Non ci sono problemi, tu mi dici quello che devo fare e io lo faccio. Eh beh, fino alla lavatrice.